Mi familia tiene la espera al día, siempre, siempre empapados en sudor, desde la clara del día hasta que se pone el sol. Metidos en sus invernaderos, no dejan de pensar. El dinero para la siembra, quien se lo puede prestar. Con estas cuatro palabras le digo a mis compañeros: no pongamos la cosecha en manos de bandoleros. Te habla un hijo de agricultor, escúchame compañero. Tengo la mano partida, trabajando noche y día, y nunca gano dinero. ¿Cómo se puede sacar una cosecha adelante sabiendo que hay detrás más de 100 para engañarme? Con estas cuatro palabras le digo a mis compañeros: no pongamos la cosecha en manos de bandoleros. Se quejan de que es muy cara la cosecha, pero no se paran a pensar el sudor que cuesta sacarla. Pero yo les digo: anda, piensa en el agricultor. La cosecha que criamos regada con nuestro sudor. Escúchame compañero, el precio debe ponerlo la Junta de Agricultores, sin estafa pa' venderlo a los nobles compradores. Con estas cuatro palabras le digo a mis compañeros: no pongamos la cosecha en manos de bandoleros.